Sa Bacolod City, 3 ka persona lakip ng isa ka minor de edad dakop sa bypass operation. Babayi ginatudlo leader sang grupo nagahilibio niya ginapanginuwalang akusasyon. Yaring balita ang aton gintutukan. Nagahilibion sa karsel sa Police Station 7 ang 32 anyos si Nori May Vidal matapos gintudlo sa kapulisan nga mastermind sa mga drug operation sa Barangay Singkang Airport. Ang ginapatihan nga runner sini, isa ka minor de edad nga si Alice J.M. Kagang 19 anyos si Patrick Brian Alagaban, isa ka barker kag anay rugby boy. Kaya ba ni sir kung ikaw katudlo? Wala akong katudlo eh. Ano lang? Wala. Sila na sila sa amin nasugo-sugo. Sila na nasusugo kung ano, maliliyog ko bala. Balikin mo sila nga runner mo. Hindi man. Eh may alam na sila yan. Depensa ni Vidal, napilitan ini nga magnegosyo sa droga matapos ma-stroke ang bana. Si Patrick naman, nakahiligin ng droga, mangod maluwas sa may ginatira na, may extra pa kakwarta. Nakuha ko na sa inyo, tuwag sobra 20,000. Hindi mo ako, ilam nila nakuha, duwaw, hapon ko. Ikaw yan. Huwag ko nakuha niya. Wala ko yung item siya. Paano ka makakita na yung naduwa? Dala ko, tinir sila balay. Gatinir ka para. Dala ko tinir eh, hindi na mamupuli sa amon, sa namanan. Kaya nang daong dako mo, dalang ko ng amon na ako, permit. Ang minor de edad nga si JM ginpadala na sa Social Development Center agud ipaidalom sa Reformation Program. Masobra 21,000 pesos ang nakuha sa grupo sa ruruan sa Procneption sa Barangay Singkang Airport. Nga si Patrick, kuha ni siya ya. Yun ang previously na priso tungod sa kaso nga pagpangawat. Tisang ulihi, tapos siya pagpangawat, may nasupot-supot siya. Nag-start na siya sa pagduso sang illegal nga droga. Padayon operasyon sa PS7 agud madakpan ang mga anay rugby boys nga nahimo na durogista. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.